Babangkik di dalam kubua itu sabananyo. Jadi awak nanti dibongka, ditunalah, nanti dikubur kito masing-masing setelah tiupan yang kedua. Baru mode cendawan tumbuah awak nanti babongkanyo di alam kubur. Indak baju salewanang tu, Mak. Batamu baliak ko, kulik awak nan caia, tulang awak nan punah, urek nan putuih, darah nan hilang. Sekian ratusan tahun yang silam lamonyo, bahkan ribuan ado. Ha, dipersatukan Allah kembali sagalo tubuah ko jo nyawa awak. Iko ko lai pakai nanti, Mak. Nan ka dibongka siko lai ko nyo. Ni picayo ko, Mak? Ni picayo atau indak? Kalau ndak picayo, awak bukak carito Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dulu kan pernah nyo ragu tentang akhirat yo. Nabi mah. Dek yo sabana akhirat tu lah. Dia ndak picayo Nabi Ibrahim ni, ragu ambo nyo. Masa yo urang lah putuih ureknyo, lah abih darahnyo, lah caia dagiangnyo, lah berserak berai tulang menulangnyo. Kok bisa yo baliak iduik nanti di kampuang akhirat, yo ragu ambo. Ha, kini bitulah wahai Nabi Ibrahim, kato Allah. Angkau tangkoklah bansa buruang ampek kue. Ayam jantan, alang, anggang, gagak. Jadi, ha, ditangkok Nabi Ibrahim ko alang, anggang, gagak, jo ayam jantan. Pangan itu nalah. Labiah. Labiah kampeknyo. Sudah labiah pangan itu nalah, cancang caia-caia dagiangnyo. Jo bulu-bulu, jo cotok-cotoknyo, sacaia-caianyo. Bagi dagiangnyo. Pakincuan dagiangnyo. Kacau. Masuakan ka tenuang, pakincuan dagiangnyo. Alah, mincuan pangan itu nalah. Ha, bagi ampek onggok. Babagilah ampek onggok dagiang sudah bacancang tadi. Bacampua aduak mah. Alah dibagi ampek onggok, pangan itu nalah. Latakan basonggok-songgok ka puncak gunuang. Nan songgok di puncak Gunuang Marapi, nan songgok di puncak Gunuang Singalang, nan songgok di puncak Gunuang Tanikek, nan songgok di puncak Gunuang Talang. Caro itu nalah, imbaulah satiok binatang tu tadi. Diimbaulah Nabi Ibrahim alang lu. Oi anggang, oi alang, ayam jantan, berterbanglah dagiang nan ampek onggok tu ka awang-awang sadonyo mah. Di udaro batamulah dagiang nan caia tadi. Tulang nan caia, dagiang nan caia, urek nan putuih, dagiang nan punah, darah nan lah berserak berai. Tabang dagiang nan banyak ko ka ateh udaro, bersatunyo di ateh awang. Dari alang, katikonyo tabang ka ateh awang, basatu dagiang caia alang tu sadonyo. Baki sahinggonyo alang tu bakuliknyo. Kulik, kuliknyo di awang-awang. Nan ayam jantan tu kato lo, nyo batebang ka ateh awang-awang. Hu, hu, hu. Jadi dagiang nan banyak tu nyo mancari dagiangnyo masing-masing. Ah, iduiknyo sampai di ateh awang-awang. Ah, di sinan baru tasungkua Nabi Ibrahim ko. Yakin sayakin-yakinnyo Nabi Ibrahim ko, bahwasanyo ari kiamat tu nanti akan berdiri, dan ikolah manusianyo akan nanti dipersatukan nyawo jo tubuahnyo. Nan kaduo, mangatahui bahwa sasungguahnyo pertanyaan Mungkar dan Nakir itu sabananyo. Limo pertanyaannyo, ma rabbuka, ma dinuka, ma kiblatuka, ma imamuka, ma nabiyuka. Tu pertanyaannyo tu. Sabana e tu, kini lo mak mancari e. Sia Tuhan? Allah, cewek awak. Kama kiblat? Ka'batullah. Agamo Islam. Sia Nabi? Nabi Muhammad. Sia imam? Al-Quran, kecek awak lah. Oh, tamano lah, kayak cantiang eh. Ah, nyo kan kata-kata urang ini mah. Ah, lah itu pertanyaan dapek di den tu. Kini. Ha, kini. Kini yo. Nanti di alam kubur tu lai koi ka dapek dek awak. Tanpa dari kini kito mangenalinyo. Kalau ndak kenal jo Allah kini tu ndak tajawek dah nanti Allah tu Tuhan awak doh. Kalau ndak awak baco-baco Al-Quran, ndak awak amalkan isi kanduangan Quran, tu ndak kan tantu awak itu imam awak doh. Kalau ndak kini sumbayang mando ka kibilaik, maka tantu kibilaik dek awak. Ya ndak? Ha, jadi tantu dari kini sadonyo manantukannyo. Jalan lai. Mengetahui bahwa sasungguhnyo babangkik di dalam kubur itu sabananyo. Jadi awak nanti dibongka, ditunala, nanti dikubur kito masing-masing setelah tiupan yang kedua. Baru mode cendawan tumbuah awak nanti babongkanyo di alam kubur. Indak baju salewanang tu, Mak. Batamu baliak ko, kulik awak nan caia, tulang awak nan punah, urek nan putuih, darah nan hilang. Sekian ratusan tahun yang silam lamonyo, bahkan ribuan ado. Ha, dipersatukan Allah kembali sagalo tubuah ko jo nyawa awak. Iko ko lai pakai nanti, Mak. Nan ka dibongka siko lo liak ko nyo. Ni picayo ko, Mak? Ni picayo atau indak? Kalau ndak picayo, awak bukak carito Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dulu kan pernah nyo ragu tentang akhirat yo. Nabi mah. Dek yo sabana akhirat tu lah. Dia ndak picayo Nabi Ibrahim ni, ragu ambo nyo. Masa yo urang lah putuih ureknyo, lah abih darahnyo, lah caia dagiangnyo, lah berserak berai tulang menulangnyo. Kok bisa yo baliak iduik nanti di kampuang akhirat, yo ragu ambo. Ha, kini bitulah wahai Nabi Ibrahim, kato Allah. Angkau tangkoklah bansa buruang ampek ikua. Ayam jantan, alang, anggang, gagak. Jadi, ha, ditangkok Nabi Ibrahim ko alang, anggang, gagak jo ayam jantan. Pangalah tu nalah. Labiah. Labiah kampeknyo. Sudah labiah pangalah tu nalah. Cancang caia-caia dagiangnyo. Jo bulu-bulu, jo cotok-cotoknyo, sacaia-caianyo. Alah, lah dilabiah, lah dicancang dek Nabi Ibrahim ko, bansa buruang nan ampek ikua ko tadi. Pangalah tu nalah. Bagi dagiangnyo. Pakincuan dagiangnyo. Kacau. Masuakan ka tenuang, pakincuan dagiangnyo. Alah, pakincuan pangalah tu nalah. Ha, bagi ampek onggok. Babagilah ampek onggok dagiang sudah bacancang tadi. Bacampua aduak mah. Alah dibagi ampek onggok, pangalah tu nalah. Latakan basonggok-songgok ka puncak gunuang. Nan songgok di puncak Gunuang Marapi. Nan songgok di puncak Gunuang Singalang. Nan songgok di puncak Gunuang Tanikek. Nan songgok di puncak Gunuang Talang di Solok. Alah, masih pisah-pisah tu. Jauah-jauah mah. Ha, di Nabi Ibrahim ko, iyo mah, lah dilataknyo nan ampek onggok ko ka ampek gunuang tadi. Bacaro lah tu nalah, imbaulah satiok binatang tu tadi. Diimbaulah Nabi Ibrahim alang tu. Oi anggang, oi alang, ayam jantan, berterbanglah dagiang nan ampek onggok tu ka awang-awang sadonyo mah. Di udaro batamulah dagiang nan caia tadi. Tulang nan caia, dagiang nan caia, urek nan putuih, dagiang nan punah, darah nan lah berserak berai. Tabang dagiang nan banyak ko ka ateh udaro, bersatunyo di ateh awang. Nan dagiang caia tadi nan lah basatu, nan lah dicaiakan dari alang, katiko nyo tabang ka ateh awang, basatu dagiang caia alang tu sadonyo. Baki sainggonyo alang tu bakuliknyo. Kulik, kulik, nyo ateh awang. Nan ayam jantan tu kato lo. Nyo batebang ka ateh awang-awang. Jadi dagiang nan banyak tu nyo mancari dagiangnyo masing-masing. Ah, iduiknyo sampai di ateh awang-awang. Ah, di sinan baru tasungkua Nabi Ibrahim ko. Yakin sayakin-yakinnyo Nabi Ibrahim ko, bahwasanyo ari kiamat tu nanti akan berdiri dan ikolah manusianyo akan nanti dipersatukan nyawo jo tubuahnyo. Ini urang kan indak. Sayo lah 10 tahun, 5 tahun mati, ha. Ha, jadi Allah ko labiah mudah dinyo untuk mangulang daripado untuk mambuek. Ma nan payah awak mambuek pado daripado maulang baliak. Labiah payah lah mambueknyo. Nan kato Allah, sedangkan mamulai lai murah di den nyo. Hukum ka maulang baliak. Cek, kaji manurun tu nyo kecek tu nan lah ka Nabi Ibrahim. Oh, iyo mah tu nan lah. Yo, sadangkan mamuek jo lah labiah payah lah. Marapo senyum buah mambuek manusia, wah. Dari aia, wah, mah, ayo aia timbal baliak, mah. Induak lah induak, aia dari apak aia. Bisa mode ko bantuak mah. Baco tu nan lah mangaturnyo mato, ancak latak iduang, ancak. Kan labiah payah bantuaknyo manciptakan mode ko, marangkaian mode ko labiah payah bantuaknyo mah, kalau awak sacaro pikia, kan. Ha, tantu mangulang kambali tu lah labiah murah tu lah. Ha, tu namonyo babangkik di alam kubur itu sabananyo. Ha, jadi ni paralo ati wak tu. Ha, tu indak suah ni di kini lu nyo. Heh. Satu alai. Bahimpun di padang mahsyar itu sabananyo lo. Iyo bakumpua bisuak mah, indak babaju salebanang doh. Sajak di Nabi Adam sampai ka baki umaik Nabi yang tarakhir, kito bakumpua sadonyo nanti di padang akhirat. Cuman Allah nanti bakato, mak, setelah kito bakumpua, surah Yasin, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimin." Al-yauma, surah Yasin, mak. Pada hari ini, nan kato Allah, berpisahlah antara orang berdosa dengan orang yang tidak berdosa. Surah Yasin, mak. "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimin." Pada hari ini, nan kato Allah, bapisahlah urang badosonyo, jo indak badoso. Ah, di sinan baru babagi awak lai. Urang nan badoso pindah kamari. Urang nan banyak pahalo duduak kamari. Awak tantu lo nanti, mak, sia partai awak. Mau dia amak-amak urang paunjing, oh, cai, tak ada. Mau dia awak nan suko mangaji, mau limo, anam. Ha, tu tak ada tu. Tu iya abu dia mangaji. Ha. Cai, mak. Pokoknyo awak mancari partai awak masing-masing. Kalau nan suko bampuk bakuah di lapau, ha, tu mandan dulu. Ha, Cina mandan, ya. Awak mancari kawan masing-masing. Allah yang mamisahkan kito. Ha, di siko lah mamak basisiah arah barih jo atah. Ha, tu yakin awak tu. Ha, huru-hara awak raso sinan mah, huru-hara padang akhirat mah. Sabalun awak baisab mah, bara tu awak huru-haranyo. Caliak dalam kitab Fatahul Majid mah caliak. Manusia ko nanti huru-hara di padang akhirat indak babaju salebanang, datang angeknyo tu. Dek indak tahan manangguang angeknyo padang mahsyar, minta tolonglah ka nabi-nabi. Partamo pai ka Nabi Adam, "Oh, inyo Adam. Di, muni ko bana angeknyo dalam padang mahsyar ko, indak takao dek kami doh, Nyiak. Tolonglah kami, angkau saurang nabi mah, manusia partamo di bek tu nan lah." Nan kato Nabi Adam, "Dek, indak talok dek manolong kalian doh. Ambo salamaik, ambo lah syukur." Pailah ka nabi nan lain. Dioper-oper wak, pai ka bakeh Nabi Musa, pai ka bakeh Nabi Ibrahim, pai ka bakeh Nabi Isa, tarakhir wak pai ka bakeh Nabi Muhammad. Ha, ka Nabi Muhammad wak minta patolongan nanti. Nabi Muhammad iyo putuih sagalo pangajian inyo. Patang bakeh ka baranti, panek bakeh baranti, patang bakeh bamalamnyo. Sahinggonyo Nabi Muhammad ko lah manolong awak nanti. A ko nan bakumpua sabananyo, mak, di padang mahsyar. Satu lai. Batimbang doso jo pahalo sabananyo lo. Di doso awak ka batimbang, pahalo awak ka batimbang. A dalilnyo, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Sagadang bijo sawi awak maambiak elok, mak, tetap batimbang nanti. Sagadang bijo sawi lo maambiak buruak, batimbang jo nanti tu lah. Baa magak deh. Batimbang. Sagadang bijo sawi nyo bayang tu. Aluihnyo awak maambiak baiak. Ya, jan main-main mah awak ko. Satiok awak manolong urang ko punyo arti ko, dengan catatan ikhlas. Ya ndak? Iya. Apolai cucu, apolai anak, apolai urang lain, minantu sagalo macam. Ha, nanti naiak timbangan sadoalahnyo. Yakin awak tu, batimbang doso pahalo itu sabananyo. Satu lai. Maniti siratal mustaqim itu sabananyo. Tu malah kito sudahan tadi. Tujuah parantiannyo, tujuah rambuik di balah tujuah, labiah tajam daripado mata pedang. di sinan telapak kaki kito akan berjalan. Dari kini minta kepada Allah ketika kito basuah kaki, "Allahumma sabbit qadami ala siratil mustaqim yauma tazilu aqdam." Ya Allah, lah, tetapkanlah duo telapak kaki ambo, ya Allah, di ateh titian siratal mustaqim, yang pado hari itu banyak bana kaki manusia yang tergelincir di sinan. Ha, tu mah wudu amak basuah kaki tu, ha. Allahumma sabbit qadami fi yauma tazilu fi aqdam. Ya Allah, tetapkanlah duo telapak kaki ambo di ateh titian siratal mustaqim nanti. Di katiko itu banyak bana kaki urang yang tasalia di sinan. Hah? Apa? Apa? Allahumma sabbit qadami fi yauma tazilu fi aqdam. Ah, sudah tu lai, kau catat. Ah, tu lai. Ah, mengetahui bahwa sesungguhnyo sarugo itu sabana. Sudah tu mengetahui bahwa sesungguhnyo narako itu sabananyo. Sudah tu mengetahui bahwa sesungguhnyo kelebihan sahabat Nabi itu sabananyo. Itu? Ha, nan ka-10 terakhir, syarat, yaitunyo mengetahui kebenaran Rasulullah itu, nan ka-10 hukum Nabi Muhammad itu sabananyo. Jadi, hukum Nabi itu sabananyo sadonyo. Ha, itulah yaitunyo awak mengetahui, yaitunyo daripado kebenaran Rasulullah. Ha, tu syahadat. Ya, beko kito catat ko. Ha, tu rukun daripado syahadat tu. 40 banyaknyo, yo nak? Ha, yo sampurno syahadat awak kalau kito dapek doa nan 40 tadi. Ha, baru ko rukunnyo lah ampek lai. Nah, mudah-mudahan mak-mak ambo, tamasuak ambo sandiri, syahadat ko yo kami dek awak lahia batinnyo, pahamnyo, maknanyo, tujuannyo, sampurnalah syahadat kito. Sebab syahadat tu nanti adalah suatu posko yang pertama ditanya oleh Allah. Dia baru sumbayang lai. Ah, tamaik kaji. Ko doa, Allahumma sabbit qadami ala sirat. Ko doa. Sabbit qadami. Yauma tazilu fi aqdam. Allahumma sabbit qadami yauma tazilu fi aqdam. Salah, ya? Fi aqdam. Nah, dapek nah suara, so, ya Allah, ya Tuhan. Tatapkanlah telapak kakiku nanti di ateh titian siratal mustaqim. Katiko telapak kaki manusia yang banyak tergelincir di ateh itu. Yo, basuah kaki. Malah nak ka tagalincir lah, rambuik sabalah tujuah, ha, sinan kaki ko jalan, ha. Malah nak ka tagalincir dah. Sinan nak pisik ni tanyo lai dah. Amal ibadah. Ado urang maniti siratal mustaqim tu, manikilek, mak. Pertanyaan nan tujuah tu, ndak ado tanyo dah. Sia urang, eh? Cuy, buat urang. Posko nan tujuah tu, tu untuak kito-kito tu nyo mah. Ha. Kalau awak-awak ko, yo posko tujuah awak tu mah, yo. Kalau urang-urang nan cokilek tu, ndak ado nan tujuah tu nyo dah. Sia tu? Para nabi, para-para wali Allah. Ndak ado posko parantin ni, sakijok mato tibo di gerbang sarugo sakali. Kalau tajawab, itu kena aku lah. Itu ya. Ha. Itu saja kini-kini ko lah sesi diwan. Ha. Alhamdulillah. Diwan. Baik, baik. Tamasuak fadilah sumbayang berjamaah. Bawa caliak dalam kitab, "Man shalla salawatal khamsa ma'al jama'ati." Sia urang yang sumbayang berjamaah kalimo wakatunyo, kalimo wakatu yo, wah. Kalua satu asan lah satu, lamo dah. Ha, magrib isya lai, subuah lah takalok lo. Ayo kalimo wakatunyo awak solat berjamaah. Ayo, pokoknyo awak lah maatur lai. Terus main 40 kito masuak keuntungan tu. Ha, main 40 tu kan yo puluah awak main baimam salamo 40 hari, 40 malam tu. Ha, untuangnyo Allah akan beri keuntungan ka awak limo macam. Falahu khamsatu asya. Allah akan berikan lima perkara untuk awak. Yang pertamo, nan kecek Nabi, la yusibahu fakrun fid dunya. Indak ka bansaik nyo iduik di dunia ko doh. Indak ka miskin nyo iduik di dunia ko doh. Ha, bansaik ko banyak pangartiannyo. Kadang banyak pitih, bansaik jo ilimu. Banyak pitih, bansaik jo pangalaman. Ha. Ha, banyak jo kayo, bansaik jo piak jo anak, gai. Ameh sagalang-galang di tangah, anak ndak do, bansaik jo namo, eh. Jadi, bah, Allah tidak akan memberikan kemiskinan ka awak. Pertamo, keuntungan solat berjamaah kalimo wakatunyo. Nan kaduo lai, yarfa'ullahu anhu azabal qabri. Allah angkek azab kubua nanti. Kok mati amak-amak manunggu kiamaik datang, nah, azab kubua ndak suo dek awak tu. Keuntungan sumbayang baimam. Iyo, Pak. Kalimo wakatu, eh. Kalimo wakatu. Ha. Iyo, kan 40 hari, Ustaz. Ha, sumbayang 40 termasuk tu keuntungannya. Atau mana yang ketiga? Yu'ta kitabahu biyaminihi. Manarimo kitab awak nanti di kampuang akhirat jo tangan suok. Awak manarimo kitab nanti di padang akhirat tu tigo ragamnyo. Ado jo tangan suok, ado jo tangan kida, ado tangan kidanyo tapi tabuak bariko ka balakang tu. Pusinyo, tabuak bah. Amo deko manarimo kitab tu. Ha, baegang lo kamari, badagak-dagak manahan sakik, maambiak kitab baru tu ah. Sia tu, nan jo tangan suok manarimo kitab iko urang bariman, nan rajin baribadah, nan takuik kapado Allah, indak pernah maambiak doso doh. Ha, jo tangan suok tu. Sudah tu jo tangan kida. Sia ko? Urang sakarek baluik, sakarek ula. Ha. Sumbayang lai bampok kadok lo. Ha. Mangaji lai mangicuah tu hari. Aku macam sagalo iyo. Ha, ha. Nan buruak iyo, nan elok kajo juo. Sumbayang ndak pernah tingga deh. Tapi nan bampok tiok malam pulang balak siang, gai. Bini kicuah yo. Ko tangan kida ko. Ah, nan dari siko ko mak tabuak, tau. Tembus ka balakang. Ah, diagiahan kitab, bailong lo kamari baliak. Bara tangguang sakik tu, Mamak. Sia ko urang manarimo kitab yang mereka? Adalah urang kafir. Urang kafir laknatullah yang dak kenal dengan Allah, bahkan nyo malawan kapado Allah, ha, ko lah kitabnyo jo tangan kidanyo, tapi dari balakang tabuak tantang dado. Awak nan sumbayang limo wakatu ko rajin baimam kalimo wakatunyo, otomatis jo aja tangan suok limo kitab awak. Sanang ati caliak isi mak, ni ancak-ancak isinyo, he. Ha. Ah, ayo. Indak doh. Ah, sudah tu nan kaampek deh. Nan kaampek, urang nan solat berjamaah kalimo wakatunyo, nan kecek Nabi, keuntuangannyo nan kaampek, yadkhulul jannata bila azabin wala hisabin. Inyo dimasukkan Allah ke dalam surga tanpa ado dietong-etong, tanpa ado dihisab-hisab, tanpa ado diazab-azab. Sabab urang ko ado masuak surgonyo diazab lu. Lah abih doso e baru dipindahkan ka surgo lai. Dietong sagalo kajo ateh dunia ko. Ah, urang nan sumbayang kalimo wakatunyo ndak dietong doh. Manga ateh dunia dulu, ndak tanyo lai. Ado cilok kan? Ndak ado tanyo doh. Rajin sumbayang limo wakatunyo mah, tu nah lah, tawih lah ka surgo je. Ah, ka sanang mak sumbayang limo wakatu ko. Iyo, pokoknyo lai pilo, sadangkan main 40 lah, kejan lah, kadang koyo mah. Ayo, apolai sudah ko, ko yo lamak sumbayang, main tawi, dia mulai kan. Dah tibo pakia ko, awak padusi jadi imam ko. Mulai mamak ko manam urang ko. Yo manam ko, ciek tigo, tujuah. Nah, tibo ko pakia ndak ado urang laki-laki doh. Awak memang maju sorang, sia nan ka mungkin. Kok Kati, kok Kaidan nan ka jadi imam. Kok amak, kok sia bagai. Sia nan ka mampu lah rasonyo. Ha, tampil perempuan jadi imam ketika laki-laki ndak ado. Nan pokok sumbayang baimam kalimo wakatu. Ah, terakhir. Urang nan sumbayang berjamaah kalimo wakatunyo nan kecek Nabi, yang terakhir digia di Allah, yamurru ala sirat kal batil khatif. Melewati jembatan Siratal Mustaqim, laksana kilat yang menyambar. Lah samo lo jo Nabi nyo. Lah samo lah jo para aulia Allah awak lah nyo. Dek karano kito sumbayang limo wakatu baimam kasadonyo. Ha, posko nan tujuah ni suruah awak lah. Ha, sadai nak besok. Sumbayang ka besok lai. Puaso, nak tatanyo lah. Tibo jadi. Ha, tibo pintu surga, tibo surga. Yang mana ko tadi suruah dia nak. Ha, itulah tambahlah kaji macam itu mah. Eh, banyak tambah kaji ni mah. Sumbayang.